Malawi Brief. Pambuyo poti hrcc inawuza lawyer kamangira kuti athe kupeza njira zabwino zonenera nkhani zake komanso kuti athe kubwera ku Malawi kuno azaperekera umboni pa nkhani zimene akulankhula, lawyer kamangira wayankha anthuwa kapena kuti wayankha bungweli ndipo walankhula zambiri. Tiyeni tikhale pompa timve kuti kuyankha kwake kwayenda motani. Robert Ndidzabwera, ndikufuna mwauze anthu zimene mwapanga Malawi. What you have done in Malawi for you to be standing zomwe mwapangira Malawi osauka. Amalawi osauka mwapangira jani inuyo? Mwapangirapo jani? Kuti muziyateteza majaji. For people jam mateteza achina chikopa, majaji okuba, osati majaji fa Dr. or Reverend Professor Kapindu, Mike Tembo, all the good judges. I can go on even ku magistrate nga achule ana ufa mubeze kuti mwafinya finya ngalizwa komandi kuzwa kuti Mike Tembo simwamukhuze munthu achabe kwambiri ngatanda kuimira mu court ndikuza nena kuti munthu amene mmampembezayi ndi njoka mafuna kundipanga bribe pinga njira. If he stood out in front of the richest man in Malawi, the richest because he's not really, he stole that money from you. Anakubela ni drama zimenezo. And mukufuna mumuteteze. Robert Ndidzabwera ndi munthu opusa kwambiri. You are very stupid. And you should not be near, you should be nowhere near, you should not be near advocacy. You're not a human rights advocate. Because why would you, the issues tanduzeni tanena ni munthu amene munena kuti ndanchula alibe umboni. Because that's the other question that as you journalists you should say kuna kuti kamangirayo tanchuleni munthu mmodzi amene wamutchula amene alibe umboni. I mean maybe tomorrow hrcc what I don't even know who you are. I can't even, because where were you the last 6 years? Zaka 6 zapitazi pamene timakanika kupanga mademo ku Malawi munali muli kuti fa anthu mayankhula zombambwana zopusa pamene you were nowhere. You couldn't you inati ku Malawi when God tells me, when my spirit, when my conscience tells me kuti come to Malawi, ndibwera tu Malawi. No one can touch me in Malawi. No one. You can't take my life away. No one can take. Ndipo muzadabwera, you know, if the moment I land, because I wanted to come. Nina for 5 months. I'd planned, I'd set out things, but there was no security. And when my spirit says no, there was no way I was going to come, because then I would have been stupid to come into the country. But when I feel safe in that country, when my spirit, you don't know what you're dealing with. You don't know what you're dealing with. So you know, Robert Ndidzabwera, aina Tamia Ja, Hannah Jabes, akalaku alipa social media for years. Kumana miza Malawi, kumaya nkula zintu zo sakala bwino, ndipo kumabanga declare. So I'm a human rights advocate. Ndilibe chifuka ndi interest ya munthu kuti iye akonda chani. Kaya akonda wankazi, kaya akonda wamamuna, ndinene ndilibe chifuka. I have no business with what the people do in their private spaces. Muganiza kunena ifanyani kuti chiyambire ni ntchito imene palibe dona amene anabwera kuzani pasanda la. Muganiza ifanyani. Koma amanena kuti akumenyera ufulu wangu. Ufulu kamene amamenyana ndi chani ndikatangani. Mukuona ngati ifanya ndiziwa. No one can hold me at lamstorm. I've never been a prisoner of someone. I stand for justice. And I'll die for justice. And if I die for justice, then I live. Because it's only when we die for Christ, when we die for the poor, when we die for the weakest in our community, when we die for truth, that we live, than when we live for falseness. Pamene tikhala moyo titazunjikira chuma kuma chuma chokuba ndifa kufaka. Pamene tibera anthu chuma ndikuzunjikira tilibe kanthu, we are empty, we are nothing. That's why the Bible says kodi upindulanji ngati upeza zonse ndikutaya moyo wako.
No one can hold me at a lump sum. No one. I've told truth. That's why I left. That's why kuchango jasana kandi pangira new contract Yanga. That's why my organization no samene ndajoka ndagwira ko ntchito ineyo nimajoka ko ndi moto. Chifukwa yodi I stand for truth. And it is not my kind of kunena chaka kuti easier. When I can't change a situation, I leave. Because if you can't change a situation, the situation changes you. Hello? Wakhala mama already. Ndipo ukuona kuti zikuchitika zolakwika. Ndipo ukuyesesa kuzisintha zinthu zija. Zinthu zikukanika. Ngati ukakamira ukhala penepopo, zinthu zikukanika kusintha. Zinthu zazima kusintha. Umasanduka no part of the things. Ndizimene manena unati ukalowa mchimbuzi chokumba. Umafika mmene muja umakhala umamva fungo, umamva kununkha. Koma ukakhala mphindi pang'ono, fungo lija limajoka. Why? You become you normalize. So that's what happens. That's what happens. Achina Robert Nkwezalamba ndi anthu onena kuti ndi sewage imene jayo akununkha. Koma sangazimve because they are used. Akhalisa mununkho. Akhalisa mununkho. Mumanyimo azipaka manyi amene ajawo. When you listen to the reaction ya Baba Stephen Mulondera, you will see the truth. The truth is out there. Zikuchita kuoneka. And mubanga ignore. Then mafuna ndinene unena kuti interview. Ena ake andipanga interview. Ndipo ndauza unena kuti ndayankha. Koma chimene ndifa kubweza ndikuti ndikupempha Zodiac chanchani nonse takonzani National Day of Debate. You call it a Justice Day. Mukonze mulindima madolo upanga za IT za chanchani. I can have a debate with anyone. Send your best. Send your best. Kama mubelesa Dr. Chikosa Surungwe, I'll engage Dr. Surungwe. Kama mubelesa ndani amene mukuona kuti kamangira upanga zolawika. Kama mubelesa Judge Chikopa bwelesani. Let's have a fair debate. A fair discussion. If you don't call it a debate, maybe it's more destructive. Kangana jabu discussion. I'm open to have a discussion. Even hrcc izakale uko muhango pamenepo kwezana pamenepo kamaika jabo. One of the persons that was on that panel ni munthu oti ndimamulemba ntchito ini kaya. Ndimamulemba ntchito ini zokhuza mozi mwa anthu amene wakhala pa panel pamene paja ndi munthu oti ndimampasa ntchito yokhuza kulangiza anthu za mmudzi ndi za chilango chonyongana. Nzibambo ndithu wamkulu. Nzibambo kuti he might be to my age times 2 plus ndi timalizane chakwera amalizana kama nkwachi chawachakecha. Ndika anthu age yaine times 2 ndika anthu pamwambapo. Koma mutu mulibe kena kalikose. There was also zigawenga ngati inagangata. Anyamata koma mutu mulibe kena kalikose. Angoganiza zoti abachipati inagangata. But you also have old people and hodi ali maeji ajina Tomo mpinganjira. Amene ganiza zoti malamulo ande azemba bwanji. Ajina Bushiri achinyamata ako apa mido. Sa nyamata sa kulu ajapena pake. Ongoganiza kuti kodi Malawi ndi muomba bwanji. Munthu wa Africa ndi muomba bwanji. Munthu amene ali desperate. How am I going to confuse this person? We can't have a country like that. And those are the people amene upanga inspire kuti azakhale president. Not in my Malawi. Not in Malawi ya ineyo. Not in Malawi ya inuyo a Malawi. Simulola zonena kuti we are changing that country. We are going to create a system where we don't have ajina Desmond Muhango or ajina Robert Nkwezalamba kumayankhula zopusa. Those people amena kumangidwa. Amena umangidwa kungotuluka muje. That's mesa mungoti kodi anthu azikhala accountable. Amena umangidwa fa zomayankhula nizopepera. Ajina Bakiri Munuzi TV Haswell Bello akakunamiza Malawi akakunyoza anthu ajina chimwendo aja anyozedwa anamiza.
chakwera wanyozedwa ndi Haswell Bello for 5 years. Achina mkweza lambanali kutiko. Achina mkweza lambanali kutiko. And my journalist, you see this way, you let people go because make it make sense. Like, what are you talking about? Oh, so I'm not going anywhere. I'll do my my advocacy in the way that is going to work. And if you are responding, ngati munamba ubanga sponsor, tanyamata tosa zwiga bwino, kena munamba sponsor ayina boni kalindo, kena munamba sponsor ma citizens of China concerned, ma face janja panono mafika mpaka na ku hrcc. Mwachepa ka. Mukunama ka. Mwango ndipasa fire. Ndipo mwango zomo mubanga Mungu ndipasa mangolomera. Ndipo sumunati. Ndipo mulakatika. Chifukwa the fruits of sin is death, and death is what is following you. Maka pene mukakamira apa. Ana a Israeli amene ali a Malawi, Mulungu akuwapulumutsa. And Mulungu akuyipulumutsa Malawi. Mufune musafune. Ndipo pamene nyanga mukupanga zanuzi, tindalama limene mukubata ndikumati kuonjezera ndikumapanga zosiyana masakati. You're doing cyber attacks. Mwalemba chikalata ku skulu yanga kuti andichose pa scholarship. Ndachipanga shares pa Facebook kuti mwalemba kuti andichose pa scholarship kunoko. Mufuna monde ngati anthu alemba mtima kuonguzana amalawi aku Ireland kunoko kulemba chikalata choti andichose pa scholarship ku university kwanga. Muganiza kuti akupanga zitizo zansedi. How many times have they planned to kill me? How many times have they tried to kill me? If ngati anthu akulemba mtima pana kulemba chikalata pa zinthu za upandu, nkulemba chikalata janu kuchilemba, of course osayikapo maina awo kubisa. Ngati if they are willing to do that, ngati akuvomera ndithu mpana kuchilemba chikalata, fa anthu ati apeza, chifukwa document imatha kupangidwa trace, you can trace it. Amene anatumiza, amene adani muli mazi mafana. Ndakuuza ninayo kuti ndakhala kuchichiri for 10 years ndikuyendera kuchichiri. From 2014, 2014. And before then, actually, kuma pamene nimapita pande kanu kuti at my own initiative, mene nimapanga research yanga ku University of Malawi. Ndinayankhulana ndizigawenga zonse zimene zinapangidwa sentence pa death penalty. Zigawenga zonse zimandiziwa. If one is a criminal, kuma sangu ndiziwa ndi amene ndi criminal waso pano ndi wanyuwani. So my plan wose aja amene amachitika andikuziwa kuti ku police head wa amene amayendesa zigawenga ni ndani ndikutchulira ndipo mpano. Ndipo ndi ndani verified information ya chomwe chinachitika za Chilima. Ndikunena kuti ani verified. Koma ineyo ndi information kuti Chilima zinakhala bwanji, koma ani verified. Komanso ndi chikhulupiriro china kuti Chilima ndi makhulupiriro kuti zinachitika chako. Koma ndapeza information imene ndikuyipanga verify on what happened to Chilima. I repeat, and verified information. So I don't give information that I am not verified. And because this information is so sensitive, and I don't want to play with the emotions of Malawians, sindifuna kusewera ndi my emotions are Malawi, komanso banja la kwa Chilima. Koma ineyo ndikumva information imene ikukhuza head wa zigawenga zonse za police. And chigawenga cha police chimapanga so connect, chimapanga so manage he even manages the military. Even ako military amamutuma, majeno ajama mutuma muntu wa police. Ndu wa police nditu. I have that information with me. Ineyo sine pamene nafika hapa, because when God uses you, you are no longer you. You are something else. So ineyo ndijina jagi singaji bange describe. Only mungu kanda mananga bange describe. Kuma so inuyo masompenya amene Mulungu akupasani mukamapemphera kaya mukupemphera ku mzikiti kaya mukupemphera ku church. I believe in Jesus Christ, obviously, as the Lord my Savior, but I don't judge. I don't judge. If you want to judge. I don't judge the Muslims. I believe that they will be saved. I believe kuti wina alese ayindi kuthekera kokapulumuka. Chifukwa mwana amene anabadwira kwina kwake kumene zimene zozo sitingampange judge ifeyo ayi. I believe in nimakhulupirira mwa humanity. I believe in ubuntu. I believe in umuntu.
humanity zimfundo zimenezi kapena kuti philosophy imeneyi ndimene imandipanga move in everything. Anthu osewa amene akulimbana ndine chimene mungaone alibe umunthu. Anthu osewa amene akupanga hypocrisy achinabakili munuzi akhala akunamiza anthu, akunyoza anthu, not fighting for anyone's ufulu wawo inaliyese. Achina Tamia ja Hana Jabes akhala akupanga zopesula pa page bawo ndikumanyang'wa ndikuphwanya lamulo la unnatural offenses open ndikumapanga ndithu kumapanga sell out zimenezo. Simunaonepo group ya ufulu wanu, simunaonepo atu omenyera ufulu atadzuka kuti simukupanga bwino, simunaonepo ngakhaleso azibusa akuzuka kuti pa Facebook pazikuyenda bwanji. So ndikuzusa azibusa onse amene ndachula, azibusa amene nimachula ifoti ali familia ndewo chuka. So they are closer to my mouth. Ajina Pastor Dennis, Reverend Dennis. Kuma azibusa yena sininga achule so chifukwa ndizigawenga. Nakanizini yao abusa achakwera nda abusa. And former president ati Lazaro wako malembo. Akunyangwa atu Lazaro. Njiro zina ndine ndi Lazaro wako malembo. Muntu ukalali wokufabe. Iwe ndi wakufa Lazaro. Chakwera you are dead. You have not resurrected. Chifukwa unakhala ndi wouka sibwezi ukusunga chuma cha Malawi. Sibwezi utamuna zamba uja kuti aziba ndalama ngumakugayira iweyo chakwera. Ndiwe wakufa. Iweyo sungana mize anthu kuti ndiwe wauka. Lazaro wauka. Iwe ndi wakufa ndipo ukadafabe uli ukutuluka mphusi chakwera. Nimafuna nene kunena kuti I will do things my way. Page ya ine simukaipangi haki. Page ya ine Mayankoloma cannot touch this page. I know Mayankoloma is close to Tifoni and Pinganji. I know that. And I'm not saying ndukuziwane. And I'm not saying anything of criminality in relation to Mayankoloma, but I'm just saying I close the Ashina Trifonia. But he cannot, even Mayankoloma can't touch this page. No one can. Maona maoptions da gwesa page Yanga. Just bet. Tenti mangini bet. 1,000 euros each. 1,000 euros. I mean, akufuna abanga mpinganjira abange pamubange bet. Tuone kuti ngati munga gwese page. Drama tisungise kwa ndani kodi. Ine ndikunena mpinganjira, ndikunena 1,000 yomwe ndingakwanise front hamba kuseka kuti ubanga bet ndi mpinganjira 1,000 kwacha. 1,000 euros basi. Ndimene ningakhale nayo ineyo singabange bet ndama zoposera. Ndikwena ubanga bet over money yoti akani waste. Okay, ndachinyamata ngati mukufuna ubanga bet ndizanu, koma muziyuza ndama zoti when you lose this umumva kukweteka. Koma you don't bet with your pocket money. You don't bet ndama zoti ukagulira chakudya. Betting is for rich people. And I've never done betting. Chifukwa chani ndibe kanthu. Anthu amene ama ina banga betting ndanthu ina kuti ndanthu olemera osati kuti ndanthu achuma. Anthu achuma. Ndetu tikati munthu achuma. Sizimene yakunamiza ni town imu. Nditseke kunena kuti wina alesa amene ineyo ndamutchula ndi umboni wake andi ntchito yathu tisana menye mbama munthu timakhala wina kale mbama ija timangomenya kuti basi aziwe kuti titati ndi kuthekera kummenya mbama baba uja wathakaya zoma kupanga zija za bwabwabwa just kuti manawe amene amadalira ndaji na Ayuba celebrity lawyers are dangerous. Umana kaona kuyankhani maloya ine ndakamuzoti keep quiet. Chifukwa uja kuphwekesa nkhani ya state boma nkhani yake kuphweka. You nakaiwala nkhani yofunikira. Achina Robert Nkwezalamba ndi Desmond Muhango, they are not rising up on appointment ya Frank Mbeta. Munthu amene akuthawa milandu
achina Robert Nkwezalamba, they are not rising up on his many Faustino Maere akupanga the current DPP kutesa milandu yomwe ikwena osathesedwa. Mene alili Chisale, Norman Paulos Chisale, 5 billion imene anabera Malawi akwena kubweza akuthesa mlandu mecho. Lawyer anali defense lawyer Maere milandu ina akuithesa milandu imene janga di DPP. Mene tapangira ndajina ajina baba Steven Mulonda kukusatani iniwa akonyungwa public rather parliamentary legal affairs committee tikusatani nene ndi manena izinto zini manena ndi manena kuti ndipanga chakuti I give you because I serve a God of free will. Sine munthu wa chikabisira simapanga za chikabisira. I don't do za chikabisira. I open telling you kunena kuti Maere akabwera kusapereka malizons ake amilandu imene wapanga withdraw inu nkuvomera malizons amene acha tivutana. Bwana Suleiman speaker parliament yanu ndinayo nayo parliament ya chaka chinocho ndipamene ndingofuna kuti ndipange ziwiri zitatu. Just give me 2 months. I'm just 2 months ndili busy kwambiri ndi nkhani ya corruption imene ili critical which is the judiciary. Kodi ilo judiciary jatu ndinayimaliza. It's just when we are going to have the proper judges managing the system. Anyina chikopa chasumuza aona aso ku judiciary kucha. Mark my words. Ndemuona zimene zitambe kuchitika. You will see what start happening. And this is a miracle man easy. This is action on the ground. Muziona tupanga chakuti kusisa. A president tithandizeni chito isi tingagwire toka. Professor Arthur Peter Muthalika ine ndinanu chikhulupiriro ndipo ndikupemphererani kuti Mulungu akupaseni moyo komanso akupaseni mphamvu komanso luntha. Malawi tonsefe tikuyena kupanga za Malawi ngati dziko kaya uli kuti kaya ku diaspora kaya uli ku chena kaya uli kwa Ngabu kaya uli kunzuzu kaya uli Kalonga kaya uli kuti tonse tikuyena kupanga za Malawi. All of us should work towards saving Malawi. Nothing else. Tikaseva Malawi muzaona tizaziseva toka. Ndipo kuthekera kulipo dziko lija tili super. Lero napanga nawo attend public lecture imene machitika kuchangu. Ndipo amapangisa bambo Kavala amakamba za anthu okalamba mdziko la Malawi kuti chilungamo chikumavuta ndi anafotokoza zambiri sindikufuna kuyambaso koma ndimangofuna kunena kuti dziko lija tikuyena tilipulumuse ndipo zambiri tikalipulumusa ku legal profession, ku justice system, ku makoti, ku judiciary, ku Malawi lawless society, because we want to have a Malawi law society. Now we have a Malawi lawless society. The shadow report yomwe amafuna kupanga presenter jina baba Steven Mulondera. Sasa manena kuti ine ndimafuna kuti ndikhale nayo. Ine ndinayo kai. Nayo mbai. Amwene ndantogwesa ulesi anthu amene amadibera. Anthu amadibera ndanthu kuti suti they are sharp. They are not even sharp. Some kuti they are intelligent. It's because choyambira anakhala intelligent sibweza kubera anthu. Bweza tapeza nzeru zopanga ndalama mwabwinobwino. Kuba kuja kumakhala kutha nzeru kupanda nzeru. You getting you getting the point anthu amene amapanga za umbava ndi anthu opanda nzeru. Them atangani amakhala ndi ukhuluko cookness amakhala clever chenjenje kumasunda amakhala ndi nzeru fana khala ndi nzeru angamanga njira zopanga ndalama bwino anthu amapanga ndalama ndipo zoopsa ndalama zoopsa zija osati through Clifford njira za Clifford Apostle Clifford Kawinga osati njira za Gangata zoti atha kuphanazo munthu. Gangata ndi munthu ona he kills people, he can kill people, he's deadly. You wonder kuti munthu amene ali close to power like that, how? We should open our eyes. Tukena tsegule maso athu. Mwanamveka has been stealing from Malawians for so long. Chakwera has stolen billions. Mwana wa Chakwera wabama billion. And we're just watching. Why? Because munatenga ku homeland ukasi yako amene anabera so Malawi 5 billion
Norman Jisale mnayikako munthu amene sakulephera kupanga explain mukito kupanga explain chuma chake magalimoto akuti magalimoto amene wa munapeza bwanji akulephera kupanga then you expect those people to hold Ndadzabwera accountable. This isn't gonna. You can't expect those people to hold Simplex Chichola accountable. Simplex has stolen billions. Our parliament is also a dead parliament. So in Makamba za Suleiman, we want leadership. Because you know, Malawi. Awa nkweza lamba hrcc akuze nuna kuti do you know how much money parliament cost us 5 years ya term ya MP mazodi imapanga cost bwanji mod mwauza hrcc akuze kuti pa 5 years MP uja akamakha kuti walwa mu parliament akamatuluka term ija ikamata how much does a citizen cost amatipanga cost ngamba zingati nemuka pesa zimenezo nditi zakufotokozerani no za tindalama tanthumba timeti maenda allowance mapiro ena ake even kutoka kuboma imalowesa ma account mwa anthu aja amwene a Suleiman muonesese kunena kuti zomwe mmapanga mavuvu mmapanga ine makani mmapanga aja kufuna tione mupange makani on policy on the direction of this country makana mema ine akuti manga ine we were there for you. You should be there for Malawi. Malawi anzanali ipo ndipo mabwera ku parliament ku Blantyre kuti I remember one time Noel Kaida analimba mtima unewa sinimanga makadeti atabwera pamene kumavina kuti Malawi amene aja kusaukabe panopa akulephera kupanga travel akuyenda wapansi kusangapanga afford transport. Malawi amene munkanena kuti ine pamene kugondana ali ndani ali leader of the house, ali rather speaker of the house. Mphamvu zomwe muli nazo nzobwereka ndipo zimatha kupulumuka nthani yonse. Mmene zili moyo wathu ndobwereka. Ndifake ine sindiwopa kufa. Koma sikuti ndikufayo. Koma sindiwopa ifoti tizafabe basi tikabadwa where we are going is death. When you are born, every minute you spend you are on counted time. Kayuka 100 years, got 200 years, got 3 years, got 4 years. So no maopa jani. Kodi ndi uopa ine. Ani tokoze kumalizira madolo amene mumapeleka information. Mene mukuziwira. Chiyambire in the last 2 years palibe whistleblower mmodzi amene ine ndamuulula. System yathu pamaso palibe samene angatigwire for system imene tinayika. Palibe amene angayipasule kumaso chachikulu nchona chito isitigwira ya ifeyo. Utekera kumene kutekera for tikugwira ntchito ya Mulungu. And we are going to continue kugwira ntchito ya Mulungu. Chifukwa atu ukamantumikira Mulungu, Mulunguyo amakutumikira iweyo. Pamene ukugwira ntchito ya Mulungu, Mulungu amapanga ntchito yako ya iweyo. Ndi mmene zimatani kuti zimayendera. Mulungu atiyang'anire tonse ndikuti samala mu nthawi zosatha. Omvera menemo ndi mmene loya kamangira wayankhira hrcc imene inachitisa msonkhano wa atolankhani chakumasanaku umene mwazina inalangiza kamangira kuti asamangolankhula zinthu pa Facebook abwere ku Malawi kuno azaperekere maumboni pa zimene akhala akulankhula. Ndi mmenemu ndi mmenenso akamangira ayankhira. Khalani pomwepo pamene tikhalenso tikupasani na mapulogalamu osatira. Kumbukirani kupanga subscribe, like, share komanso comment.